Аммаға хайыһарга Советскай Союз спордун маастара Егор Григорьев сырдык аатыгар Саха Республикатын кубогын 6 түһүмэҕэ ыытылынна. Күрэҕи саастарынан бөлөххө арааран тэрийдилэр сиһиликелер сюжетка. Егор Григорьев Саха дьонуттан биир бастакынан хайыһарга Советскай Союз спордун маастарын нуорматын толорбут спортсменынан биллэрэ. Кини сырдык аатын үйэтитэн уола Борис Григорьев бу күрэхтэйхини ütүүгэскэ кубулуттан төрдү сылын тэрийдэ. Бе кубокпытын августтан агалааппыт. Кубокпыт болса 9 этаптах. Манда билеген 6 этап болду турар. Оларды бүндүнө алдаңга үстө болбута, онна каңаласка болбута, улакананга, нурбага, намга үйөдөгө. Быйылгы күрэҕи агуон 5 хайыһардьыты саастарынан бөлөххө арахсан күрэхтэстилэр. Ол курдук оголорго улухан жоңго бетерәннерге алдан нөрүнгри курдук ыраак куараттартан келен кытыннылар. Мен бу оголору жертир болармын өтен олен оголорбун баты хәҗәмен тария. Аны хайырны хәҗәмен олен тария күрэхтәһен. Олга перенер болот. Дөрөт тәңгә дәртнәү сирәбит. Ажаны калсын дөртөн. Ана токтак. Тонно орагын. Айбагдан дөрөөрагын. Дәртнагын багыр шөй. Аммаға сымарсын орта сколтун үйренәчләре спор бу көрүңнән сөбүлән жырыкнанлар. Мен хайыһарга классика дин истилин. Әулүн. Бүгүнгү күрэккә һим беленнәхбит. Маастана инде. Аммалар хайыр спорда индикетинде сайда турарыгар, маннык тахымнах күрэхтэһиләре сылаксын терилле тураларыгар багырдылар. Лия Станиславская, Рустам Пуда, филиал Ыткин, Саха телевидениете, Амма.